Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين التكبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد لمن أعظم تنبع to afa yin ti haso nan ba an ti ayi tɔɣibi maa ka ti naan pili ti karim maa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naawuni niŋmi ti ka tari. Ti yɛn suhila addu'a ŋɔ ka ʒii maa naan yi pili. Addu'a maa din chani ninvuɣ shɛb sani nyɛla tiŋgbani zuɣulan mini ni o mini tiŋgbani zuɣulan paa o mini o wulana m-bala maa. Ŋuni n-nyɛ Doctor Alhaj Mahmood Bawumia. O nyɛla ŋun tahi pini kara na karinzɔŋ ŋɔ ni, dini n-nyɛ shikiri kpalaŋ pishi ni ti zaŋ ti ni zaŋ m-pii ti. Ban niŋ kamaata ka kuli nyɛ kuriga kuŋkɔŋ kuŋkɔŋ n-tabiti salo maa zaasa. To di zuɣu Naawuni niŋmi alibarika niŋ n-dima Naawuni tahi kuɣu maa tooni n-dima Naawuni zom ti mini ba zaa nambɔɣu. Di mi ni chɛ so nuu ni ka o zaŋ li tahi na, ŋuni n-nyɛ Alhaji Rasheed COP, Naa malim bɛ zaa yɛla, Naa malim bɛ zaa yɛla. Hali o ti o gbuligi ti tibili gba ni hali shɛli na be soli. Di yi ti niŋ ka ti yɛn puhi chuɣu, ti kul ni nya din kahindi ŋɔ. Ɛɛn, bɛ ni lan nya shɛli zo ti kuŋ na, ka ti lan nya kuŋkɔŋ kuŋkɔŋ n-lan tabi taba don ti salo maa ti galisiya yaɣi. N Duuma Naa niŋmi alibarika niŋ ni a malim bɛ zaa mani. N Duuma Naawuni yɛligu n-kuɣi maa, n Duuma Naa tahim ba tooni. Bɛ ni yɛn kpa luɣ shɛli kam n-nyana ti sɔŋ Ghana, n Duuma Naawuni sɔŋmi ba. N Duuma Naa malim Ghana, ni a tim Ghana suhudoo, ni a mali sokam yɛla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين. إلهكم إله واحد. الحمد لله رب العالمين. Karima sa chaŋla sa yɛli yɛltɔɣa pam na suhi maa n-ti kana ti zaŋla Naawuni ni ni salim o maŋa. O ni wuhi ti kadama ŋuni nyɛla zaɣ gaŋa. Ti yi bi mi ni zaɣ gaŋa ni tooi wuhi ti ni zaɣ gaŋa n-nyɛ o. Ti mi ti ku mi ni zaɣ gaŋa n-nyɛ o, amaa ti niŋla wula? Ti niŋla m-baɣa ka ka dunia kpiriti dunia kpiriti nina ka ti yɛn niŋ ka ti niŋ kaman kooko n-nyɛ o la. O sa yɛli yɛltɔɣa pam, suuri maa sa yɛli ti yɛltɔɣa pam na, ti ban zaŋ Naawuni jɛma n-zaŋ ti tila buɣa, ninsal taba, kuɣa, ka ti zaŋ ti ti ka yɛn niŋ bani nya Naawuni. O sa yɛli yɛltɔɣa pam n-galim ti ka wuhi ti ti zaashee ti be lala halli puuni ka bi niŋ tuuba ka zaŋ lala kpi, ti nyɛla ban yɛn niŋ halaka Chiyaama, dama Naawuni zom ti nambɔɣu. To ka leei ka leei baŋsi ti kadama ti ni niŋdi ti ni zaŋ binshɛŋa zaŋ leei Naawuni maa ni bɛ bi yɛra, bɛ bi wumda, naɣila o ti bɔra. Ka lala lalanim maa ban bi fiiliri ni Chiyaama ni yiɣisi, ban bi mi yɛltɔɣ shɛli amaa ti ni mi. To di zuɣu ti chɛ lala binyɛra maa zaa ka labi ti gbaai Naawuni n-naɣila ŋun yi ti bɔra ka lalanim maa ka bɛ tɔɣisi yɛltɔɣa, lalanim maa ka bɛ tum tuma, di mi di tumda ka di chana. Ka lee wuhi ti ya ni ti ti baŋ kadama ya ilahukum ilahun wahid bɛ ilahukum ilahun wahid ay ilahukum mustahaqqu li ibada ilahu wahidun la sharika lahu. I Duuma Naawuni maa ya ŋuni n-tu kamaata ni ti zaŋ paɣibu zaŋ paɣila ŋuna, ti zaŋ jɛma n-jɛmla ŋuna, n-zaŋ paɣibu m-paɣi ŋuna, n-zaŋ kasitali kam zaa n-tila ŋuna, ti di zaŋ ti ti di zaŋ shiriku zaŋ m-pa o zuɣu, ti di zaŋ binshɛŋa zaŋ lebi Naawuni ka bɛ ku tooi niŋ binshɛɣu, ka di nyɛla Naawuni maa o binnamdinim puuni ka lala binyɛra maa yina, ka ti kpuɣi ba leei Naawuni. Ti ni zaŋ ba leei Naawuni maa, ti ni kɔhi lu, ti bi niŋ tuuba n-labi ti gbaai ŋun Naawuni maŋmaŋa, ti nyɛla ban yɛn kɔhi lu. Naawuni yihi n-ti kɔhi lu puuni. O tɔɣi ti niŋ tuuba labi ti gbaai Naawuni. Naawuni niŋ ti katara. Bismillah. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة. والعياذ بالله. نعم قمت نعم نبغى شبا فالذين لا يؤمنون بالآخرة نبغى شبا بتيا ما نتيا ما بينه لا يصدقون بالبعث والجزاء قلوبهم بانكو قلوبهم منكرة. نعم زمت نبغى نبغى شبا ban nyɛ ban bi ti yɛlimaŋli ni kiyama ni yiɣisi ban ku mila kaman a ku kpi di naam maa a ku kpi n-kpe gballi ni yɛtɔɣ shɛli din kani a yɛn puumi n-naagi dunia maa naaya a bi lan wumdi dunia a lan ka dunia nyaɣisi yɛtɔɣa puuni a mi ka shɛli ni yaha di naam maa lee taŋkpaɣu bɛn sani taŋkpaɣu din ku nyɛla taŋkpaɣu gba lee taŋkpaɣu pahi di zuɣu ni to lala nim maa ban bi ti yɛlimaŋli ka bɛ yɛli lala maa yaa ni baŋ ni bɛ dee bɛ suhuri ni bɛ suhuri puuni yaa di nyɛla din zaɣisi Naawuni nyɛla Naawuni pa o kɔŋko, o pala wuhidaniya, ka Naawuni ko ka o ko n-nyɛ o ban bɔla binshɛɣu m-pahi Naawuni zuɣu. Ka bɛ shɛba pam beni ka mi ni Naawuni beni amaa ka bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu. Di zuɣu ni ban suhuri puuni yaa di nyɛla din zaɣisi munkira, di nyɛla din zaɣisiri, din zaɣisi Naawuni. Wahum mustakbirun. To, ni ban lan nyɛ mutakabbirun, muta'azzimun an qabulul haqq, wal-iyaz billah. Ni ban lan nyɛ ban niŋdi girman kai, ban tibgi bɛ maŋa ni bɛ ku deei yɛlimaŋli ŋɔ maa, bɛ ku deei yɛlimaŋli ŋɔ maa. Taŋkam Naawuni ko n-nyɛ o maa, ti jɛmdi Naawuni ka o yɛlli ka yɛl viɛlli paagi a Naawuni, yɛl suŋ yi paai, yɛl biɛɣu paagi a Naawuni maa, ayi, ban bi saɣi li, ban ŋuna, yɛl shɛli yi ku ti o, yɛl viɛlli m-paagi o, yɛl suŋ m-paagi o, o zaŋmi tirila binyɛr shɛŋa dabam. Zaɣila bɛ ni niŋ ya kaza ka ni ya kaza ya kaza niŋ la, din chɛ ka n nya ŋɔ. Yi di bi niŋ ŋɔ, n naan ku nya ŋɔ, yi di bi niŋ ŋɔ, n naan ku nya ŋɔ. Lala nim ka ban be di zuɣu ban nyɛla jirimaŋkainima, ban tibigi bɛ maŋa, bɛ ku deei Naawuni yɛtɔɣili. Naawuni ni niŋ yɛtɔɣ shɛli kam zaa, ban bi yɛn deei li. Ban lihirimi ka di nyɛla ʒiri n-nyɛ li. Binshɛŋa bɛ ni jɛmdi la, dini n-tiri ban lala binyɛra maa. Ni bɛ haŋkaya, ni bɛ suhuri ni tɛhiri ba yɛtɔɣ shɛli, ni tɛha ni niŋ ŋɔ la, din niŋ ma ŋɔ. Ashee lala binyɛra maa zaa maa, binshɛɣukam di chɛrimi ni daliri. Ka di zuɣu ba ŋuna, Naawuni, o yeli bɛ yɛtɔɣa. Di zuɣu bɛ yi niŋ tuuba zuŋɔ, o chɛ bɛ taya paŋ ba. Bɛ ni kul niŋ jɛrilim shɛŋa zaa, tumtumbiɛ shɛŋa maa zaa, bɛ yi kul zani zuŋɔ n-kul niŋ tuuba, ti bi lan yɛn ti yɛmaŋ ni buɣa, ti bi lan yɛn ti yɛmaŋ ni binshɛɣu naɣila Naawuni ni gaŋ na. Zaɣ viɛlli yi paagi a Naawuni, zaɣ suŋ yi paagi a Naawuni, ŋuni n-chɛ ka, zaɣ biɛɣu yi paagi a Naawuni, ŋuni n-chɛ ka di paag a? O gbara bɛ yɛn paai o gbara bɛ niŋ o bahina ka di kana nti daa nti daagi nti gari a n-ŋme n-gari a zuɣu. Bɛ ni tooi daa bin bin n-tooi daa dee loori bahi ni di kana ti ŋme n-ku ka loori maa kana nti dooja gari ka chɛ a zali ka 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 di paai bee di ŋme a gari ka bɛ suhu pali kamani di shiri ŋme a mi la ka loori maa yaɣi a zuɣu gari ka a vaai yiɣisi. Lala ka Naawuni tumda. O mi bɔri ni o bɛ yɛn ŋme a pɔhim ni ku yɛn kana nti vaai luhi tiŋgbani ni ka di ka di nyɛ ka di nyɛ a a a kpibu dabisili m-bala maa. A ajali m-bala. A ni ku tab saha shɛli a yɛn kpe a ma tolɔŋ ni la, di saha ka Naawuni pun nam. O pun kali a ni yɛn tum tuun shɛŋa hali a yɛn kpe daliri ŋɔ ni, n-kpe daliri ŋɔ ni, n-kpe daliri ŋɔ ni hal ti paai a kpibu dabisili. So beni o yɛn tihimi, so beni o yɛn lami n-lan di zaŋ bali. So mi beni o yɛn tuumi ku tuui ka o zaŋ bali. So mi duu ŋun yɛn dim o ka di naagu ka di nyɛ ka di nyɛla o ajali m-bala. Sokam ni Naawuni zaŋ shɛli ti a. Di zuɣu a ni be dunia maa, kpaŋm a maŋa ka a baŋ Naawuni. Naawuni ti baŋ o ka naan jɛm o bɔ? A baŋ o la ka a ni jɛm o? To a baŋ Naawuni, insha Allah, a ni jɛm o jɛmdi suŋ, a ku kpe kpɛri biɛri biɛri ŋɔ puuni. A yi ku zaŋla maŋ tila a Duuma Naawuni, ka mi ni kpibu maa ŋɔ di ʒɛm wula tim kani. Ŋɔ maa zaa ti ni zɔri kpibu maa di tuma m-bala maa. Ku mi ni kpibu maa di ʒɛm wula tim kani ka a lee kpaŋ a maŋ ka a tumda, ka a ku to ti a maŋ n-doli Naawuni ni bɔri shɛli la, a tuma maa ku yihi a Naawuni nambɔɣu n-yɛn zaŋ zo a. A ni kpaŋdi a maŋ niŋdi maa ka zɔri beni ka bɛ zaŋ a maŋ ti buɣili maa, to ka o ti niŋ wula, o gba ti zo a nambɔɣu n-zaŋ a niŋ alijanna. Naawuni niŋ ti ka tarilana. Bismillah. La jarama anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. To ti Duuma Naawuni na bi zaŋ ka na kul yɛri ti, Ayi, hakan, yɛlimaŋli n-nyɛ li, yɛlimaŋli n-nyɛ li, zaŋ ti wumbu zaŋ ti Naawuni. Ni a baŋ kadama n Duuma Naawuni yaa, Inna Allaha Ta'ala, Naawuni so ŋun nyɛ ŋun nam du n-gari binshɛɣukam zaa maa, binshɛɣukam din du tiŋgbani yaaŋa zuɣu, Naawuni nam du n-gari di zaa. Ŋuna n-nam li ka di du n-ʒɛya maa, di zuɣu o nam du n-gari di zaa. Ni, Laa takhfa alayhi khafiya min ahwalihim ya'lam ma yukhfuna wa ma yuzhirun. N Duuma Naawuni yaa, O nyɛla ŋun nyɛ baŋda, baŋdi kuɣinli, baŋdiba zaaha yi nyɛ baŋdiba, ŋuni n-ŋmaai biɛlabiɛla zaŋ ti ba maa ka bɛ gba garigari taba nti paai ŋun gari bɛ zaa beni. Nti paai ŋun gari bɛ zaa beni maa, ŋuni nyɛ ŋun sa ŋun ka o pii ka o nyɛ Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɛhɛn, ŋun gba mi mamma, ŋun gba mi gba zaaha, ŋuni nyɛ ŋun gari baŋdiba maa zaa bebo, to baŋ so ŋun bi be o tooni, ŋuni nyɛ Naawuni. Naawuni nyɛ baŋda ka pii baŋsim maa n-ti o ka o pii ti ti ka sokam zaa deei biɛlabiɛla biɛlabiɛla hali ti paai ti baŋ ba deei Fatihanima li m-bamdi biɛlabiɛla ŋɔ. Ti ni pa baŋdiba, ti ni nyɛla karimbihi. Ka di zuɣu baŋdi n-nyɛ o, baŋdi kuɣili n-nyɛ o, ka o mi din sɔɣi ni din be polo ni. A ni na tɛhiri tɛhi shɛŋa ni a niŋ, o mi li mi. A ni na, a ni, a ni yɛn niŋ shɛli maa, o ni nama bahina maa, a ni ti yɛn, a ni ti yɛn bahindi shɛm zaa, ŋun pun mi li mi. A bahigu tam, a ni yɛn niŋ shɛm kam zaa ha, o mi li mi. Tuun shɛŋa a ni tum hal ti bahi, o mi li mi. A yɛn kpeemi yi, a yɛn niŋ a zaɣ suŋ tali ka bahi di zaa, o mi li mi. Di zuɣu binshɛɣu bi sɔɣ a Duuma, ti Duuma Naawuni. Ti ni niŋdi shɛlikam zaa, ti ni tɛhi tɛha shɛlikam zaa, di bi sɔɣ ti Duuma Naawuni. Ka a kana ti teei nti lihi afa ŋɔ, afa ŋɔ n-gbihi yiɣisi. O ku gbihimi yiɣisi kuma, Allahumma rzuqna sabi'a, Allahumma rzuqna sabi'a, Allahumma rzuqna sabi'a, Dima Naawuni, larigim ma din pahiri apɔin. Boli pahiri apɔin ŋɔ? Larigim ma apɔin, larigim ma apɔin. Boli nyɛ apɔin, boli pahiri apɔin? Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni kana rajulun yarzuqu bil banat, fa kana sitta min al banat, wa kana zawjatuhu hamilan, fa kana yahsha an talida bintan wa huwa yargabu bil walad Allahu akbar ni eh, doo ŋɔ maa o nyɛla o paɣa dɔɣila n daam yi hali n ta ni bu yɔbu o ku pili dɔɣi o ku niŋ amiliya paɣa ŋɔ pili dɔɣi bi dɔɣila paɣaba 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 hali diba yɔbu bipuɣinsi to bipuɣinsi bipuɣinsi ayɔbu to bipuɣinsi ayɔbu ŋɔ maa ka yaa ti ka yaa lan kpuɣi puli o ni kpuɣi puli ŋɔ Ka doo ŋɔ naan zɔri ni o ti yaa lan dɔɣi paɣ yɔɣu. Hee, ka m mali a ka ti di ti kpe ŋɔ, ti niŋdi kpe ŋɔ maa. Ti bi zaŋ Naawuni nam ti o ka niŋ la yɛtɔɣ shɛŋa din bi viɛla maa. Ni o ti yaa lan dɔɣi paɣa ka naan niŋ wula? Ka ŋun mi malila kɔrisi m-bɔrila bidibiga, bidibila ka o bɔra. Di zuɣu o bi lan bɔri paɣa, paɣa boli bala ka o kul beni dɔɣiri paɣiba noli hal paɣiba ayɔbu. Ka kub ʒiya, eh, eh, bipuɣinsi bee, eh, ka, ka, ka so paɣiba maa, eh, Ka viɛnyɛla ka n yaa yɛli maa bipuɣinsi bipuɣinsi o ninkurigu nyɛ paɣaba o Allahu akbar Naawuni pahi ti Dagbanli naa ku chɛ ka n bia n daa fa n bia ʒiya fa yi ʒini luɣuli ka wumma Dagbanli maa ka di chɛla Naawuni zom ti nambɔɣu to di saha o ni mali kurisi bɔri bidibigi ŋɔ ka o dii niŋ nia fi nafsihi o suhu ni fa azama fi nafsihi ala talaq ka o niŋ nia o suhu ni Ni paɣa maa ni o ni chɛ o, ŋun dee dɔɣi paɣa, o ni kahi o ŋmana, o ni kahi o mini o bia, o paɣa maa, o bipuɣimbila maa zaa labisi o yiŋa. Tan kam o ni ku amiliya maa, ka chaŋ ti taɣi ba o paɣa so ni pishi o ni dɔɣi doo, dabba ti o, bidibisi ti o. To la o ni niŋ nia, o suni ka o niŋ nia maa, so bi mi li. Naa ni yɛli ni wula, Inna Allaha bimbo ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ka o na o niŋ nia ŋɔ o suhu ŋɔ maa ni o dɔɣi o lan zaŋ bipuɣimbila na o ku lan dɔɣi ka di nyɛla bipuɣimbila o yɛn chɛ o mi o ni chɛ o ka o kuli o yiŋa. To o ni ku tɛhi tɛha maa dahin shɛli maa noo di yuŋ o naama tilka layla ka o gbihi lala yuŋ maa fara'a fi nawmihi ka o nya o gom puuni ka o nya zahali o gom ni yaa ka anna alkiyama kad kamat kaman kiyama n-yiɣisi. O ni nya kaman kiyama yiɣisimi ka di kul nyɛla girigirigirigiri ka binshɛɣukam kul wurinda n-kul wurinda ka o ti yɛn nyɛla yim ŋun ka bɛ zaŋ na buɣim dundoli ni la. Ŋun doo ŋɔ n-ʒe buɣim dundoli ni maa. Nimaani maa ka o suhu saɣim. Tɔ! Ni di ku niŋ kullama ahzuuhu bihi ila ahadi abwaaba min abwaabi n-naar. Bɛ ku gbaag o, bɛ ku gbaag o ŋɔ, bɛ ku malaka ni ku gbaag o n-zaŋ o hal ni buɣim dundoli ni. Buɣim dundoli kam zaa bɛ ku zaŋ o paai ŋa. O nya, o nya bipuɣimbila ka o ʒe dundoli maa ni n-taɣi ba, o ba bi yɛn kpe, o ba bi yɛn kpe buɣim maa ni. Bipuɣim maa ka o ʒe dundoli maa ni n-taɣi ba, bɛ zaŋ o li, o bi kpɛri buɣim ŋɔ ni. Buɣim mi nyɛla dundoya dibaa la, dibaa pɔi. Ka bɛ zaŋ o, ka bɛ lan zaŋ o n-taɣi n-ga dundoli yaaka zaa. Bɛ ti yɛn paarila, ka bipuɣimbila yini ʒe nimaani n-taɣi ba ka bɛ labi, ka bɛ lan zaŋ o ŋmaligi n-chaŋ dundo yiŋga la ni. Bɛ ti yɛn paara, bipuɣimbila yiŋga ʒe nimaani n-taɣi ba. Lala ka bɛ zaŋ o guli dundoya dibaayɔbu ka bɛ paai, ka dundoya dibaayɔbu maa zaa ka bipuɣimbihi maa ʒenʒe nimaani n-taɣi ba ka bɛ zaŋ o ni o ku kpe buɣim, o ku kpe dundoli maa ni. Bɛ ni zaŋ o paai dibaopɔi la so kani. Bipuɣimbila kani Allahu akbar a chɛ ka lari kuriti na shihi mala Naawuni to hatta mara ala sittat abwaba min abwab min abwab jahannama ka bi ka ka ti gari bi kana ti gari dundoya dibayobu maa jahannama dundoya dibayobu maa zaa to zaɣ yini kam zaa bipuɣimbila maa bi ʒɛmi n taɣaro ni o di kpe bɛ ka lala To ka ti kpaŋ la di bo pɔi maa ŋuna bipuɣimbila so kani maa ni. Nimaani maa ka o suhu saɣim. Dundoli maa so kani yɛn tiɣi o ka di ka di yɛn daagi o kpihi a yim ka o suhu chihi ka o suhu saɣim ka o chihi pam ka van yirigi neei. Di saha gom ni ka o doya maa eh ka o yirigi neei o ni yirigi neei maa ka o niŋ o la to o ni yirigi neei tam shɛli la maa wa arafa Ka o baŋ o baŋ binshɛɣu din chɛ ka di niŋ lala, o tɛhi shɛli o ni tɛhira. Wa qaala ka o di yɛli, Allahumma rzuqna saabi'a, dama Naawuni larigim ma bipuɣimbila pahi ka di niŋ apɔin. Ka o dii gbubi li n-gbubi li ka sokam zaa ti yina, wula wula wula, Allahumma rzuqna saabi'a, Allahumma rzuqna saabi'a. O ni bi biɛra, eh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu. Di zuɣu Naawuni o mila binshɛɣu kam zaa din niŋ wula din sɔɣi ti suhuri ni, din be ti ni yihiri shɛli polo ni na, ni ti ni sɔɣiri shɛli ti suhuri ni, o mila di zaaha. O ni tɛhim maa, o na bi tum tuma. O ni tɛhim maa, so na bi mi li. O ni ku tɛhi li saha shɛli maa, ka naan chɛ ka o nyari di daalaama. A nya ŋɔ, so n-lee yo ni Naawuni beni. So n-lee yo ni Naawuni beni. Amaa ti ni kpe ŋɔ, Ti gba kpe ŋɔ ti gba lahi mali lala niriba. Shɛba gba zaɣisi bɛ paɣaba ka di nyɛla paɣaba ka bɛ dɔɣira ka bɛ zaɣisi ba. Di zaa Naawuni na m-bala, Naawuni kadara m-bala. Di zuɣu ka o baligi ti nyin doo. A ni tooi, a ni mali yiko, a ni tooi kpuɣi paɣaba anahi, paɣaba ala, paɣaba ata, anahi, ayi ka o baligi ti a. O ni dɔɣiri paɣaba maa ka a bɔri doo maa, maa a lahi nya so pam ka o dɔɣi doo. Ka din tooi niŋ ka to, to Naawuni zuɣu gba, kaman a lahi nya so pahi na gba ka o ka lahi ti lahi dɔɣi paɣaba noli. Ka a lahi kpuɣi so ka ka ti lahi dɔɣi paɣaba noli. Ya ka a chana? Tahi tɔri saha maa, ka a baŋ kaman Naawuni o ni ti a shɛli m-bala. Doo kam ni Naawuni yɛn ti o shɛli, o yɛn taala paɣiba noli, o yɛn taala paɣiba noli, o yɛn taala dabba ka o taai dabba noli, ka bi zaŋ paɣa gabi bɛ puuni. O ni bɔri ka o gabi o gabi bɛ zaa taa, o nam ni o tuma din tumdi shɛli m-bala maa. Dinzuɣu Naawuni yi ku ti a shɛli kam zaa ha, nyin doo bee paɣa, nyin deema, ka paɣ o ka salim o ni o ni ti a binshɛɣu maa. A mi paɣa maa ni ti yɛn nya binshɛɣu maa. A mi o ti yɛn nya binshɛɣu. Tɔ ni zuɣu Naawuni niŋ ti ka tari. Di chɛ ka ti teei di Naana Mariam yɛla, Wa laysa zakaru kal unsa, wa inni sammaytuha Maryama, wa inni u'izuha bika wa zurriyataha mina shaitani rajim. Naawuni niŋ ti ka tari. O daa bɔrila doo ni o dɔɣi ka ti nyɛ paɣa ka o sali Naawuni ka yɛli Naawuni yɛtɔɣa. Dinzuɣu Naawuni niŋ ti ka tari chichɛɣu ti gba wum ka zaŋ tum tuma. Ti di lan kpe yi zaŋ kpa lala. Nyin dee zaŋ paɣa ka Naawuni ti a, lihim o, yolim o ni adiini, lih o lihiri suŋ, ka a ti nya Naawuni ni yɛn zaŋ o zali za shɛli ti a biɛɣuni chiyaama. Ka ti chaŋ. Innahu la yuhibbul mustakbirin. To o bi zani maa ni ka yɛri yaa ŋun Duuma Naawuni ni o ŋun Naawuni o bi yu o bi o bi yu ninvuɣu shɛba ban niŋ wula ban niŋ girman kai ni ŋun Naawuni tauhiidi ŋɔ Naawuni imaani ŋun niŋ ŋun niŋ girman kai zaŋ yi o tauhiidi puuni na imaani a imaani kani a kɔŋ imaani A bi niŋ imaani a Duuma Naawuni ni ŋun tumdi yɛlli kam zaaha, ka niŋla imaani zaŋ ti tila buɣa, zaŋ ti ti a ninsal taba, zaɣila ŋun ni gbɛli ma ŋɔ, zaɣila ŋun ni niŋ ma ŋɔ, zaɣila ni niŋ ŋɔ, ŋ-ŋɔ n-niŋ ka ŋ-ŋɔ n-niŋ. Ayi, chɛli ka zaŋ lihila a Duuma Naawuni, ka o zaŋ o ti na yaa nti gbɛla yaa, ka naan bi chaɣ ti maa ka di tum tuma. Naawuni chaɣ ti ma tumdi tuma maa, o bi chaɣ di tumdi bee n-tum. Bɛn ka binshɛɣu pahila bɛn, bɛ ku yɛn gbahila bɛn kpima n-kunku ba shinshe ba n-tonto ba zim zaŋ laɣim tab zaŋ zali, ka yɛ zaɣili ka n gabiri ŋɔ, zaɣili ka n niŋdi yaakasa. Bɛ tuma ni nyɛ shɛli m-bala. Naawuni ŋun n-tumdi tuma maa tiri ba, ka guli ba biɛɣu ni chiyaama. Dinzuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Dinzuɣu ni Naawuni, o bi yu ninvuɣ shɛb ban yɛn wula. Ŋunkam zaa ha bi zaŋ o yɛla dali Naawuni, ka bi dihi Naawuni yɛlimaŋli, ka nyɛla ŋun ti la binshɛŋa yɛlimaŋli ka chɛ Naawuni, to Naawuni gba bi yuri lala niriba. Lala niriba bɛ san niŋ wula, bɛ san niŋ halaka biɛɣu ni chiyaama. Naawuni zom ti nambɔɣu. To ti chaŋ. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم Ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛtɔɣa mini kani maa na ban ku zaɣisi ban daa zaɣisi adiini ka dolila ka dolila buɣa yɛtɔɣa maa ni bɛ ti yɛli ba wa iza qila lahum maza anzala rabbukum ay iza su'ila haulai jahiduna ayi shay'in anzala rabbakum ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam Bumbo ka yi Duuma Naawuni yaa siɣisi na n-ti Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bɛ yi bɔhi ba lala ka bɛ yɛn yɛlila wula? So chami. Qaalu asaatiirul awwaliin. Subhanallah. A nya ka bɛ naan ayi asaatiirul awwaliin. O yab doo bi salim kura kura maa. Ka di nyɛla, ka di nyɛla yɛreyɛre ka bɛ niŋdi maa o. Yɛreyɛre ka bɛ niŋdi Anabi sallallahu alaihi wasallam. Adiini maa, Quran ka ba niŋdi yɛreyɛre maa, ni adiini shɛli Naawuni zaŋ ti o ba, din ka ba niŋdi yɛreyɛre maa. A binshɛɣu, Naawuni bi siɣisi binshɛɣu ti o na, Rabbal Aalamiina so kani siɣisi binshɛɣu ti o na yaa, m-pahila o yab doo bi salim kura kura, bɛ ni daa nyɛ daadaa ninkura maa, ka bɛ daa salim salim bɛ ʒiri ʒiri salima. Salima nyɛla, shɛŋa nyɛla ʒiri, ka shɛŋa mi nyɛ binshɛɣu din niŋ, din ka bɛ zaŋdi tɔɣisira. A nya bɔ? Di mi niŋ saha shɛli ka bɛ zaŋ li n-, n daa kani, yi banim gba daa kani gba, ka bɛ tɔɣisi, ka bɛ zaŋ li n-salim salima ti bihi, ka bɛ zaŋ li salim ka yi gba wum. Bee ka o kuwa, din daa mi niŋ. To din bi niŋ ka bɛ ku ka bɛ ku plan shɛtan ku nam ʒiri tiba ka bɛ zaŋ ŋma ʒiri n-zaŋ salin salima zaŋ ti. To di zuɣu ka bɛ naan yɛli ni salin kura kura daadaa yɛtɔɣ kura kura maa o yab doo bi salin kura kura maa din ka o zaŋ li n-tɔɣisi tiri niriba maa. Di zuɣu ka ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. To saha afanim yɛliya, ti tafsir baŋdiba yɛliya ni kana mushrikuuna yajlisuuna ala madakhil Makka. Bɛ daa nyɛla chɛfirinim maa, di daa ni ka Naawuni yihi Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maa. To bɛ kul beni ka o nyɛ bia, ka bɛ dɔɣ o zaɣ bila, ka o beni hali ti zooi na, ka nyɛ, eh, ka mi nyɛ Naawuni pun chɛ ka o nyɛ bia ka pili ni binshɛɣu, o bi kpɛri yɛla ni, ka sokam zaa nini tiɣ o, hal ka bɛ ti booni Amin. Di kɔŋko daa saɣi gba ni bɛ ti yɛlimaŋli ni Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka chɛ buɣa jɛmbu. Amaa ka bɛ ti Ka o ti zaŋ, naan zaŋ a, naan zaŋ anabisili maa ti o kuni ka o dii pili ba yɛlibu maa, ka bɛ dii pili yɛtɔɣa yueiyuei yɛlibu n-dii pili o tubu. Ka bɛ naan piigi niriba zali, anabi ni ku zaŋ adiini, naan ku ni o zaŋ adiini maa n-yi polo ni na, ka o zaŋ li yi polo ni na, ka bɛ pihi niriba zali Maka, Maka sochira zaa. A yɛn do so shɛli kpɛna Maka, kamani ti saabunjina ŋɔ, n-ŋɔ polo soli, n-ŋɔ polo soli, n-ŋɔ polo soli, n-ŋɔ polo soli, wulinluhili ni wulinbini, di zaa, soya maa zaa, ka bɛ pii niriba zali zali nimaani. Bɛ yi kpɛri na, to tiŋ kam mi daa yɛn kpɛla Maka na nti kɔhi daabiligu ka gili Kaaba lala ka bɛ daa yi niŋda. Amaa ka di nyɛla chɛfurili n-gili ba ka bɛ daa ginda. Bɛ zaɣimi ka bɛ daa mali gindi Kaaba. To di saha ka jɛmdila buɣa ka zaŋla buɣa kparim Kaaba puuni ka bɛ jɛmdi buɣa ka gindi Kaaba. To ka bɛ pii bihi ŋɔ zaŋ zali zali ni bɛ so ti ku kpe, bɛ yi ku nya ka so kpɛri na, bɛn taɣim o zali n-yɛl o, Muhammad so, Muhammad so ni yina, o mi o mi yɛtɔɣa maa di malila dee, di malila power. A ku kpɛna ka o yɛltɔɣa ni a baŋ ka ku miri o ka o yɛltɔɣa maa ka di kpe a yaa, a ni ti di yɛltɔɣa maa. To di zuɣu bɛ daŋ yɛli ba ka bɛ mi ni ʒi ŋmari so yina n-yɛri ba n-salindi ba salin shɛŋa din nyɛ ʒiri. Di zuɣu bɛ yi kana bɛ miri o, bɛ miri ka bɛ deei bɛ ti miri o. To di zuɣu bɛ ni daa niŋ shɛm m-bala maa. Ka bɛ yi ti bɔhi ba, Da bɛ bi paana bɛ ni be katinsi maa ka wum Anabi yɛla maa bɛ yi paana, Sallallahu alaihi wasallam, bɛ yi paana maa ka bɛ bɔhiri ba, ŋun kuli na yi tin shee kpe bee o yimi o chaŋ daabiligu nti kana, o yɛn bɔhimi ka wula bɔ n-yaa siɣi na? Bɔ ka bɛ shee ti Anabi Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam, ni o Duuma Naawuni bɔ ka o zaŋ ti o na? Ka bɛ naan yɛli ni wula? Ni Wa iza kila lahum maza anzala rabbukum bɛ kalu asatirul awwalin ka bɛ o yab doo sab o yab dɔb maa salim kura kura ʒiri ʒiri maa din ka o zaŋ n yɛri maa naan so bɛ sa bɛ zaŋ bɛ zaŋ yɛltɔɣa shɛli n siɣisi ayi Quran shɛli zaŋ ti o na ʒiri n nyɛli to lala ka bɛ daa taɣiri ba yɛri ba ka bɛ shiri kpɛra n shiri zaɣisi ni bɛ ku deegi yɛltɔɣa maa bɛ ku yɛla ka kpɛra a ni lan miri o yaha a ku lan miri o a ni zaɣisi Naɣila Naawuni ni yu so. Don bɛ daa yɛli afa so ka o bo ŋun ni so ni ku yiɣisi biɛri ni ku wum ŋuna, ŋun bola gumdi ŋari o tiba. M-bo gumdi ŋari o tiba ŋɔ ka kpɛna Maka ni n ku je ni o gum gba, bɛ ni ku yiri, bɛ ni ku taɣi o zali soli ni yɛli binshɛɣukam zaa. O mi nyɛ wɔɣiri kaɣinli n-nyɛ liɣirilana ka o ʒi daabiligu ni kana ti kɔhi ka niŋ o ni niŋ shɛli ka yi. Ka bɛ yɛli ka ŋun mi kpɛna ka bola gumdi n-ŋari o tiba, doo ŋɔ ti wum yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu. To, ka Naa mi ku nyɛ Karimu Rahim la, Rahama Naa la, o ku niŋdi binshɛɣukam zaa nti saɣi ni o chaŋ ni o yi Kaaba ni, ka Anabi mi ku ʒiya, sallallahu alaihi wasallam. Ka o di yɛli, o, chɛ ka niŋ o, chɛ ka, chɛ ka n ku wum, Anabi ʒiya n-kari ni o chɛ ka n ku wum nya bɔ ka o lee, yɛtɔɣa bɔ o lee ku yɛri maa. Suni ku tɛhila ka o di o ni ku yooi gumdi yiŋga ni o wum zaɣ tib yiŋga, o ni ku wum di gbaag o mi. O ni ku wum, a ni ku wum a ni kari aya maa, aya maa chaŋ ti kpe o niŋgbuŋ ni zaa ti ya ka o leei tuuba lan ka naai. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di saha ka Naawuni di mana lee yɛri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lala yɛtɔɣa maa, ma binyɛra ŋun bi mi binyɛra yɛtɔɣ shɛli tiri ba, ka o lee yɛri ba, ka lee yɛri wula din ti chɛ maa. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة. Waliyazu billah, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni bɛ yɛri lala maa yaa ka shɛli kam zaa yaa liyahmilu zunubahum, ni bɛ gbubi bɛ zunubsi, bɛ zaŋ bɛ gbubi bɛ zunubsi yaa din yɛn pa bɛ nyaansi zuɣu biɛɣu ni Chiyaama, ka Naawuni ku kabisi zaɣ gaŋ gba di puuni ti ba. Ma ban bela chɛfirilim ni, ka maan wuhiri niriba chɛfiritali. ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Waliyazu billah. Ni ban ku yɛn gbubila bɛ zunubsi maa pali, ka di ku ka zaɣ gaŋ ku kabisi di puuni, Naawuni ku kabisi zaɣ gaŋ di puuni, naɣila bɛ niŋla tuuba, bɛ mi bi niŋ tuuba. Ni banima, wa min awzar lazina yudillunahum bighayri ilm, ni ninvuɣ shɛba bɛn bahi ba, bɛn bahi shɛba gba yoli ka di pa ni baŋsim shɛli maa, N ku bahi ba yoli ŋɔ kpɛrina ka yi daŋ gbaŋ ŋɔ ʒi ni o deegi adiini ka o shiri kpɛna m-bi deegi adiini maa ka shiri yi. To o ni bi deegi ka shiri yi ŋɔ maa, o bi bahi o la yoli maa. O bi di bi yɛli ka o di kpɛmi m-pa shɛli o naan deegi adiini ŋɔ. Ka bɛ bahi o yoli ka o bi kpɛna. Di zuɣu bɛ san ʒi bɛ zunubisi ka ʒi bɛn bahi shɛba yol la gba zunubisi pahi bɛ maŋ zuɣu ka bɛ gba be yɛla ni. Naawuni zom ti nambɔɣu ni bɛ san ʒili bɛ nyaansi. Alaa saa'a maa yaziruun. Oyo, Naawuni zom ti nambɔɣu ni dimbɔŋɔ ka zaɣ biɛɣu m-bɔŋɔ niriba ŋɔ maa, Ayyuhal qawm bi'sal hamla allazi hamaluuhu ala zuhurihim. Yɛtɔɣ biɛɣu, zaɣ biɛɣu, ʒi timsi, ʒi biɛɣu zaa ka bɛ zaŋ tam bɛ nyaansi zuɣu chani ŋɔ maa. Tiŋ kam, tiŋ kam yɛtɔɣ kara, yɛtɔɣ karili ka bɛ zaŋ tam bɛ nyaansi zuɣu, zunubi kara ka bɛ zaŋ tam bɛ nyaansi zuɣu chani maa. Nyini bi deegi adiini ka nyɛ chɛfura n-jɛmdi buɣili, ka naan lan tom wuhi shɛba ni bɛ di deei pahi kaman ban ŋmari niriba biɛhi ni la. Musulinim m-bɔŋɔ, ka bɛ musulinim maa yi niŋdi binyɛr shɛŋa bɛ yi ʒe bɛ musulinsi puuni, ka shɛli naan be sambani ka ŋmari bɛ biɛhi ni n-luhi tiŋa, ka bɛ nya musulim puhiri jiŋli, di saha mali yɛtɔɣ biɛɣu m-bala maa. Ka a lan deeri niriba, a deeri zunubsi m-pahir a niriba a zunubsi puuni ni a sa ʒiri zaa. A ni sa ʒiri zaa, wula ka a so yɛn ni tooi ʒiri zaa biɛɣu ni? Di ʒim maa ka bimbila n-nyɛ li, zaɣ biɛɣu zaa m-bala. Zaɣila sa n-yɛli, Zaɣila n-daa kul chɛ ka n ti bi kpe adiini maa puuni, dama Naawuni ŋun daa chaɣ m bi kpe m-bɔŋɔ, dama Naawuni zaŋ ŋ-ŋmaami n zunubsi maa shɛli pahi. Ka m mo yɛli, ka m mo yɛli, ka m mo yɛli, ka bɛ zaa yɛn zaŋ ti a na, a ni tooi ʒi li? Ka a yɛn ʒiri, a yɛn ʒiri a dini ka ʒiri bɛ dini? N-nyɛ a buɣim, n-nyɛ bɛ buɣim ŋɔ, bɛ dini ka di paai, ka di pahi a zuɣu, di pahi ti a. Di saha bimbila m-bala, ma bintimsili m-bala, Naawuni zom ti nambɔɣu. Di chɛmi. Qad makara alladhina min qablihim. To, ka Naa Naawuni zani ka naan yɛri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ɛhɛn, ni o di chɛ ka di muɣis o, bɛ ni be hal shɛli maa ka taɣiri niriba bɛ di kpe adiini maa ni ka ŋmari Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biɛhi ni n-kariti niriba ni bɛ kpe ni ka niŋdi o biɛrima niŋdi binshɛɣukam zaa ni o adiini maa kuli kpi maa ni o chɛli ba. Ban pun gari maa, bɛ pun niŋ lala maakirichi ŋɔ maa, bɛ pun niŋ bibiɛtali ŋɔ maa n-ti annabawa shɛba ban gari, n-ti annabawa shɛba ban gari ya, ka di nyɛla ka shɛli kam zaa ha, min qablihim, annabawa shɛba ban pun kana gari maa zaa, ŋun kam kana o niriba, lala ka bɛ yɛn niŋ o. Ka shɛli kam zaa, bɛ bɔri ni bɛ niŋ o la. Fa'ata Allahu bunyanahum min al-qawa'id. To bɛ na, Naawuni yɛli, kad makara alladhina min qablihim. Ni bɛ pun, am, am, annabawa shɛba ban pun kana maa zaa yaa, bɛ pun niŋ ba lala biɛrima ŋɔ, n-zaŋ bɛ biɛtali ŋɔ paai ba, ka shɛli kam zaa, wa araadu itfa'a nuurullah, ka bɛ daa, bɛ daa bɔrimi ni bɛ niŋ wula? Ni bɛ, ni bɛ kpihi Naawuni haske maa, din nyɛ Kur'aani maa, Naawuni ni zaŋ adiini shɛli ti annabawanima ka bɛ kana maa, bɛ bɔri ni bɛ kpihila haske, haske maa, ban kan, ban pun niŋ li mi pɔi kufaaru Makka, Ka Maka nim naan ti niŋ li ŋɔ. Dinzuɣu Anabi chɛ ka di muɣis o. Shɛba pun niŋ li la Anabi, Anabi Nuhu niriba, Anabi, Anabi Ibra, Anabi, Anabi Ibrahim, Anabi banima so. Bɛ galisi Anabawanim maa zaa niriba. Lala ka bɛ niŋ niŋ ba hali ka ti paai ŋuni ti daa Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To di zuɣu o di, o di chɛ ka di muɣis o. Ɛhɛn, fa ata Allahu bunyanahum bo ka Naawuni. Fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid. To, ay kala'a bunyanahu min aqawaidihi wa asasahu, Naawuni ŋahi ba la ŋaha, o zaŋ li yɛtɔɣa maa n-zaŋ li ŋmahim ba ŋmahinli kpe ŋɔ. N-zaŋ li ŋmahi ŋmahinli zaŋ ti ba n-ti tuumba maa mini ban daa niŋ ba biɛrima maa zaa kpe ŋɔ. Di ni ŋmanila kaman wula? Bɛ mɛla, bɛ mɛla pia. Bɛ mɛla pia, bɛ ni mɛ pia zaŋ zali la, ka Naawuni, ka Naawuni niŋ wula? Bɛ mɛla pia ŋɔ ni bɛ saɣim, bɛ ni yɛn wurim adiini shɛli la, di ŋmanila kadama bɛ mɛla pia, ka pia maa niŋ wula? Ka Naawuni chɛ ka pia maa kabili bɛ zuɣu. فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب. To saha bɛ ni mɛ pii ŋɔ maa ka di mali dee pila ka di gbubi gbubili ka di gbubili ka di ʒiya ka di ku ʒiya kap ban sani di ku tooi lan lu ma bɛ yɛn mɛ bɛ yɛn mɛ dee mi bɛ niŋla binyɛra pila nim maa sani tingbani ni foundation tingbani ni ka di gbubili ʒɛya kip. To bɛ ni me shɛli bɛ ni me ka di ʒɛya kib maa, ka Naawuni yɛli wula? Ni faharra alayhim sakaf min fawkihim bɛ ka Naawuni daa chɛ ka di daa niŋ wula? Ka di daa lu bɛ zuɣu. Bɛ ni me me shɛŋa zali ka jirambiisa pihi shɛŋa zali ka di nyɛ din mali sakaf maa di zuɣusaa bɛ ti booni Dagbanli maa ceiling m-bala zuɣusaa maa ka di daa wurim n-lu bɛ zuɣu na. Din daa wurim n-lu bɛ zuɣu maa na wa maatu bɛ وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. To, ni nimaani maa ka nima naan ka o daa o kaba na ni azaaba, o chaɣ bi kaba na ni azaaba, bɛ ni bi tɛhiri ni azaaba maa ni yi shɛli polo na, ka o tiba o kaba na lala azaaba maa, ka di kana ti wurim bɛ zaaha n-nahim ba n-niŋ ba halaka. Di nyɛla di nyɛla kaman wula o ni zaŋ anabaanim yɛtɔɣa, anabaar shɛb yɛtɔɣa zaŋ n kana kpe maa. Eh, eh, anab, eh, o yuli maa, teemi o yuli maa, Namruzu mini Anab Ibrahima zaamani maa. Anabaanim maa zaa, lala, ni lala ka bɛ niŋ ba. To Namruzu mini Anab Ibrahima, salatu wasalam, ka ti yɛn lama ti nya bɛ dini ŋɔ maa. Din ka naan zaŋ ŋmahi ŋmahi ni ŋmahi ni tiri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zuɣu o ku pahi n-suɣili o ka lihiri ba n-nya bɛ ni daa ni shɛm ka niŋ shɛm ka niŋ shɛm m-bɔŋɔ. To ni Namruzu yaa huwa awwal man man tajabbara fil ardi, ŋuna n-nyɛ piligu n-ku niŋ tiŋ karimbaan girman kai tiŋgbani yaaŋ zuɣu. Wa da'a rububiyya min duni Allahi ta'ala, ka boli ka boli o maŋ Naawuni ŋun tumda, Naawuni ni tumdi tuun shɛŋa zaa ŋun nyɛ ŋun tumda, Naawuni n-nyɛ o ka di pa niŋ Duuma Naawuni tumda. Ɛhɛn ka ka boli o maŋ Duuma ka di pa ni Duuma Naawuni. To, ni o yɛliya ni o zamana maa puuni, ni ka bɛ zamana maa puuni ka di niŋ riwaa shɛli m-bɔŋɔ maa, di nyɛla balibalibu, to n ku yɛn ti li zaɣ gaŋ ŋɔ maa Naawuni yiko ni. Ni o zamana maa puuni yaa ka daa niŋ ka bini ŋɔ daa lu. Din daa lu maa ka niriba zaa kum daa lu ba ka niriba daa ku sokam zaa daa tooi kanila ŋun Namruzu maa sanna. Kum ehe kum daa lu maa to di daa niŋmi ka ka o zaamani bi zaamani maa puuni ka sanzali bɛ ka Dagbaŋ yɛli maa sanzali bi ka di lu ka sanzali maa di niŋmi ma kum yɛn lu m-bɛ maa to ka Namazuli niŋ suhusaɣingu ni di niŋ ba shɛm maa ka sokam zaa kana ti kparili o polo na ni o mi daa bi ko o mali binyɛra o mi daa bi kɔhiri la yabi'u ahadan shay'an hatta yasjuda lahu o bi kɔhiri binshɛɣu tiri so pahila a niŋ sujuda ti ŋuni Namruz wa yakulu anta rabbi nyini nyɛ n Duuma Naawuni ka ka sanzali ti kana ti lu ba sanzali ŋun ti kana ti lu ba ŋɔ yaa To lala saha ŋɔ maa n-lu tiŋgban shɛli din nyɛ Anabi Ibrahima ni be tiŋgban shɛli ŋɔ maa ni maa. Riwaya ŋɔ maa ni yɛli shɛm m-bala, Fasara Ibrahima ila Namruz liyashtari minhu O chaŋ ti da bindirigu maa bɛ sani, bindiri shɛli din daa be bɛ sani maa. To o ni chaŋ ŋɔ maa, falamma wasala ila Namruz, ni o ni paai Namruz sani na nti zani, ka Namruz yɛli o la, Namruz baŋ o, ka yɛl o yaa, Ya Ibrahim, man ana? Ŋuni n-nyɛ ma? Faqala Ibrahim ka o yɛli, Anta abdun min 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 Ubaidullah, a nyɛla Naawuni dabila, Naawuni daba maa puuni so ŋun mi yɛli Naawuni dab kaɣili n-nyɛ a gba. Ka Namruzi suhu yiɣisi ka o yɛli, Ni o niŋ sujada ti o. Ka Ibrahima yɛliya, ni Anabi Ibrahima yɛli, Di bi niŋ kamaata ni ninsal niŋ sujada ti so m-pahila Rabbul Ma'bud, ni so ŋun nyɛ bɛ ni jɛmdi ŋɔ maa. Ka Namruzi yɛli ni to, Mani n-nyɛ na so ŋun nyɛ Duuma zaaha, Duumanim zaa ni nyɛ Duuma ni yɛn jɛm so, Duuma n-tuma ti sokam zaa. Ka Anabi Ibrahima yɛl o, Aai, ka nyini n-nyɛ, ka yi nyɛla, di nyɛ nyin nyɛla yaa a Rabb maa, a Rabbul Ma'buud maa yaa, huwa allazi yumiit wa yuhyi, ŋuni n-nyɛ ŋun kura ka neera. Ŋuni yɛn chɛ ka bɛ dɔɣi bia liɣi yina, ka bi ka zaɣ ban pun beni la ka o niŋ ba wula ka bɛ nyɛvili naai ka bɛ kpi. Ŋuni yɛli Ibrahima aya namrisi ŋɔ yɛliya, Man gba zaa ni tooi niŋ li. Man gba zaa ni tooi niŋ li. Ka niŋ wula? Ka chaŋ ti boli ana uhuyi wa umiitu. Ban gba zaa ni tooi niŋ wula? N gba ni tooi ku ka neegi. Fastad'a bi rajulayni wajaba alayhima al-qatla. Ka o chaŋ ti bo, o chaŋ boli dabba ayi na, o ni gbahi shɛba ti niŋ sarika ni, ka bɛ tu kamata ni bɛ ku ba, bɛ ni niŋ binshɛɣu di nyɛla kubu tuma, bɛ yɛn kula bɛ gba zaa. Ka o chaŋ bɛ yihi bɛ niriba ayi maa na, fakatala waahidan, ka o ku zaɣ yini, wa atlaka ahar, ka yihi yɛli ma, To chɛ ma n-chɛ a bahi. Na bi zun yɛli shɛm maa, To n-chɛ nyin bahi. Ni ŋɔ, to ni n ku ya, n ku ŋumbɔŋɔ sɔŋ. Ŋumbɔŋɔ mi n-chɛ o bilichini ka o chaŋ. Lala ka o yɛli, o yɛli, o yɛli Anabi Ibrahimma. Ka Anabi Ibrahimma yɛl o, Fakala ha ana man nyama eh, ha ana n nyama ya n kuya ka neegi ka anabi Ibrahim yɛli ya to fa inna allaha ya'ti bi shams min al mashriqi fa'ti biha min al maghrib tunduma Naawuni ŋun chɛ ka wuntaŋ puhiri wulim puhiri bɛ to a gba chɛ ka di bi puhi wulim puhiri ka chɛ ka di yi wulim luhi na ka ti nya ka Naawuni ni yɛli lala maa Naawuni ni yɛli lala maa ŋun yɛn wula to muli ka di sunsuuni o bɔri ayi ŋɔ tiri ti gba amaa Anabi Ibrahim To di saha o ni yɛli lala maa, nima fabuhita allazi kafara wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Fa inda zalika kala Namruzu la budda an uqatila ilaha Ibrahima. To lala saha maa ka o niŋ chichi, o fo chichi o ku lan tooi yɛli shɛli, o ni tooi chɛ ka o na ku chɛ ka wuntaŋ yi n wulim puhili ŋɔ ni maa ka o tɛhi ka di yɛliya to pumpɔŋɔ yaa. Shee niŋla wula? Shee n-ku Ibrahimma dee? Tim ka niŋ ku Ibrahimma duuma ŋɔ. Ni so ŋun ku ni Anabi Ibrahimma duuma. Ka naan niŋ wula? Ka naan n puhi o dee o kpamba ni bɛ mɛm jiranbiisa waɣinli. O kpamba mo ni Naawuni maa bela zuɣusaa bee? To ni bɛ mɛm jiranbiisa pii maa zaɣ waɣinli ha ka di chaŋ katiŋ ha ka bɛ naan ka bɛ du li nti to Naawuni maa piɛm. Naawuni zaŋ ti nambɔɣu piɛm maa bɛ wuhi di dee di waɣilim zaa di binshɛɣukam zaa ha. To ka o naan mali shili n-naan gbaagi tɔrigu, tɔrigu yaa, n-gbaai tɔrigu n-zaŋ o lo n-chɛ ka bɛ zaŋ bini ŋɔ taabonima n-niŋ ka bɛ mali adaka box ka bɛ mali box ŋɔ n-naan zaŋ dari niŋ dari sansa di puuni ka naan niŋ nimdi n-gbahi biŋkɔbiri nti ku ba n-she ba n-zaŋ li yiliyili ni di tɔrigu maa ŋubira ka nya yaa ka tɔrigu ŋɔ ŋubŋubi hali nti nya yaa nti bi ka nyuhiri o dam pahira. ka o nyuri dam hali ka o ti ku pali yaa o ti ku bi yaa fain o ni ti bi yaa fain maa ka bi zaŋ o niŋ box ŋɔ puuni di saha turigu ma ban yiɣiri ka ban yiɣiri gohari binyɛra la adaka bi zaŋ o niŋ adaka o zaŋ o niŋ adaka maa puuni to lala ka o niŋ o zaŋ ka adaka ka chɛ adaka maa ka di mali dundoli di zuɣusaa ka mali dundoli di gbunni ka o loli ka bi zaŋ ka bi zaŋ ka bi zaŋli niŋ n zaŋ pa ka bi zaŋli du di bini maa jiranbiisa maa zuɣusaa ka nindoni maa sansa binyɛra maa zuɣu ka bini ŋɔ ŋubira ka o ŋubira man ŋubiri maa o zaɣa din kani o malila yaa o nyɛ o bia zaa viɛnyɛlinga ka ŋubirili ka bi chɛna ka bi bɛ zuɣusaa maa to ni lala ni ka bi bɛ o mi bi yɛn kpɛ ŋɔ maa bi yɛn kpɛ dee bi yɛn kpɛ lala bɔks ŋɔ puuni maa ka o kpuɣi dee adaka ŋɔ puuni ka o kpuɣi o kpuɣi dee piɛm Kpɛm ni di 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 din tɔri maa ka o kpuɣili pahi ka bɛ kpe, ka piigi waziirinim maa shɛba pahi ka bɛ kpe lala duu ŋɔ puuni. To bɛ ni kpe n-du zuɣusaa ha ka o ti nya zuɣusaa biɛhigu maa. O ni ti, bɛ ni chaŋ zuɣusaa ha ka o ti yɛli ni wula bɛ ni be, bɛ ni kpe jiramisa ŋɔ puuni n-du zuɣusaa ha ka o, ka bɛ kpe lala bini ŋɔ puuni. Ma tɔrigu ŋun zaŋ ba mi yiɣira, bɛ ni be adaka ŋɔ maa ka ŋun zaŋ ba n-yiɣi. To bɛ zaŋ zaŋ ba ka bɛ yiɣi ŋɔ ka bɛ be zuɣusaa. Fa nazara ila al-ardi, ka o lihi tiŋgbani ni na, ka o nyɛli ka di ŋmanila bimbo, o ni tiŋgbani ka di ŋmanila gilaas, tiŋgbani zaa ŋmanila kaman gilaas ni be shɛm la. Diɣi be o, wajada jibaala ka duhaan, ka o nyɛ zoya ka di ŋmanila nyɔhi, ka zoya maa ŋmanila nyɔhi, ka o niŋ la ka o chaɣ bi labisi dundoli yo. Saha saha shɛli ha ka o naan niŋ o la, di saha bin tɔrigu la Yaa gbarigira, tɔrigu ni yiɣi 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 hal o ni zaŋ ba adibini maa box maa ka bɛ yiɣili zuɣusaa maa ha. O yiɣi yiɣi, o yiɣi yiɣi ka ti gbarig o. Din ti gbarig o ŋɔ maa, yaa gbarigiya, bɔŋkpalim ka gbariginsim yɛn kana. Ka o yoogi, to, fataha ba, fataha baabayini, ka o yooi dundoya dibayi maa, fanazɔri ila samaa, ka lan yooi sagbana ni, ka o nyɛli ka di ku be zirip, ka o yooi tiŋgbani ni ka di be, ka di lan niŋ zirip. To, lala ni ka bɛ, o wum, ni iz naadaahu malak, ka malaika boli o, ila aina ya aduwullah, yaɣa a lee kpɛra, yaa nyini Naawuni dima? Fa zanna Namruzu bizalika anna allazi naadaahu ila samaa fa haza ilahu samaa, ka ŋun tɛhi kaman ɛɛ na so ŋun yɛr o yɛtɔɣa maa na maa, Naawuni so ŋun be sagbana zuɣu maa, ŋuni n-yɛr o yɛtɔɣa maa. To ŋun ku tɛhila ya fa haza kawsa, ka o dii deei di Kpɛm la yaa n-niŋ wula n-zaŋ niŋ di wula ka ti booni di lɔɣibu n-zaŋ niŋ di toli zuɣusaa ha ni o yɛn tomi ku Naawuni. Ka o toli ku o zaŋ to zuɣusaa ka kpɛm ŋɔ chaŋ saha suma ka lab summa aada ilayhi ka lab o sani na. Din lab o sani na maa ka ʒim ŋam li ka di labina. Kpɛm maa ka ʒim ŋam kpɛm maa ka kpɛm maa labina. Ka o niŋ suhupiɛlli ka dama ŋɔ ka o yɛli kataltu ilahi samaa n ku sagbana zuɣusaa naa maa. To duuma sagbana zuɣu duuma maa qala Ikrima inna sahma ahazatuhu sabaka ni di yuli maa kpɛm maa o ni daa zaŋ li kpɛm maa to n-bahi ni o ku Naawuni maa zahim daa deei kpɛm maa zahim kulila zahim kuligu ni zahim ni zahim daa deei kpɛm maa ni o zaŋ kpɛm maa ni o zaŋ lala kpibu maa n-zaŋ miri Naawuni n-zaŋ chaŋ Naawuni sani. Lala zahim maa, o mi daa nyɛla ŋun be wula? O daa nyɛla ŋun be zuɣusaa, ŋun be zuɣusaa ni tiŋgbani ni, kom mini zuɣusaa. Di saha zahim ni deei kpɛm ŋɔ bee o, Fazalika dammu minha, ni to lala ʒim maa. O ni deei o kpɛ maa ni yiɣiri maa na ka zahim maa zaŋ o maŋ na nti deei li ŋ-ŋɔ ka di kuhi. Din kuhi maa ka ŋ-ŋɔ labina n-zaŋ shɛli ti lala o ni o niŋdi o ni o puuni ʒim maa dini dini ŋam dini ŋam o bini maa o piɛm maa ka o zaŋ n-labina maa ka o zaŋ labina ti ti o ka ŋun sani yaa ŋun ku deei ŋun ku Naawuni bi ni lala sabaka ŋɔ mi daa nyɛla fazalika dammu minha wa hiya fi bahri bayna samaa wal ardi lala zɔŋ ŋɔ na bela mɔɣ shɛli din be sagbana mini zuɣusaa puuni mɔɣ shɛli mini lala mɔɣili maa puuni zahim daa bala ka o deei li. To ka faraŋ kana ti lan yɛra ni a ni Namruzu lam yazal yas'adu fi jawi ni lala saha maa o zali ka ku be vinvim maa ni an naadahu malakun ka malaka lan bol o ila ayna ya aduwullah yaɣa chana inna baynaka wa bayna samaa khamsu mi'atu aam a mini a ni be shɛli polo ŋɔ di mini tiŋgbani ni yuun kɔbisinu chandi n-nyɛli. Ka malaka maa ka o chɛhi pam sohayatan maata minha wazir ni ka o wazir maa ka o kpi. To inna Jibril daraba taabut ni ka Jibril zaŋ o kuŋkpama n-to taabut adaka maa box maa fasakata fil bahar ka di lu mɔɣili ni ka kopaligi daa daa li na n-ʒili na hali ti sɔŋ nti sɔŋ di buyili maa koduli. Ka o na to fa kharaja Namruz min taabut ka o yina bini maa puuni yaa ka o tiɛŋ zaa paligi tiɛŋ zaa paligiya ka di nyɛla dabiɛm shɛli din gbaagi o ni tuhi saɣisi nyɛ dabiɛm shɛli din gbaagi o ka di tiɛŋ zaa paligi o ni nyɛ binshɛɣu to o niriba maa ni nyɛ o yaa ankaruhu ka bi zaɣisi o ni ka ŋuni m-bala di bisa dɔkuhu ka bi ti o yɛlimaŋli annahu Namruzu bi ti yɛli maa ni Namruzu m-bala bi lahi ti yɛli maa ni Namruzu m-bala maa to Sahabi lan lan yɛliya ni inna Allaha sallata ala zalika sarha rihan o daa chɛ ka bɛ jiramisa maa ni Naawuni daa bahila daa zaŋla bahila pɔhim bɛ jiramisa maa zuɣu fa alkatuhu ala man kana min arbaabi dawlatihi ka di zaŋ o kana bɛ bɛ dawla maa polo dundoli ni wa zalika qawluhu ta'ala ni di ka Naawuni yɛli Qur'an puuni Fakharra alayhim sakafun ti ni paai aaya shɛli maa na labisimi li na. Fakharra alayhim as-saqfu min fawqihim. Nimaani ka Naawuni zaŋ niŋ kinaya kpe zaŋ ti ti maa n-ti ti maa hɛ di su ti daa ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o ku pahi n-suɣili o ka lihim ba bɛ pun niŋ annabawa shɛba ban kana gari Bɛ pun niŋ ba lala maakirinchi maa, wula ka Dagbaŋ booni li maa gba, maakirinchi maa, zaɣ biɛri, nabihi, m pun na ba nabiɛri maa, ni bɛ wurim ba, ni bɛ daai ba luhi, hal ka Naawuni mi niŋ ba wula, ka Naawuni mi zaŋ bɛ nabiɛri maa n-labisi bɛ zuɣu ka di di ba, ka di di ba. Annabawa kam ŋun kana bɛ niŋ o lala binyɛra, ka di ka di ka Naawuni chɛ ka di diri ba. To Namruzu dini m-bɔŋɔ, ŋun daa poti ni shee ŋun ku Naawuni, ni shee ŋun ku Naawuni zuɣusaa maa, ka na niŋ o nabiɛri N-tɛhi tihi o tɛha n-niŋ hali ka tɛha maa ka ti lab o zuɣu, di bi to, di bi to, hɛn. Di saha o ni lab niŋ o maa ka di zuɣu ka na, ka naan yɛl o, Summa ana Namruz ahdara Ibrahima wa qaala lahu, ka o naan kana ti yɛli Ibrahima, Anabi Ibrahima, Kul li rabbika, yɛlim a Duuma Naawuni maa, an yanzila mina as-samaa'i ila al-ardi, o shee na, o shee zuɣusaa maa, o sheela tiŋgbani ni, o shee tiŋgbani ni na, ka n ku o. O bi nya o zuɣusaa ku o. Amaa first maa yɛn ni ŋun ku o, bɛ yɛn ni bi ku o, bɛ ni nya dee ʒim maa bala ni bɛ ku Naawuni. To, to ayiriwa shɛli lan yi di shɛli m-bala maa, ni ka o yɛli lala saha, ni ba maa mi, nanima bɛ yɛn ku ni bɛ yɛn boli mi kana ka o kana ti ʒe sɔŋ ka bɛ ku o. Mali ka bɛ niŋda, bɛ ni ku mali yaa, bɛ ni daa ku mali yaa tum bɛ ni bɔri shɛli. Ka di saha O ni yɛli lala maa, fa awha Allahu ta'ala ila Ibrahima an kulli Namruz an yanzur ila sa'ir mahlukat wa yahtar ayi jinsin nursiluhu alayhi. Ni ka o yɛli, ka Naawuni yɛli o, To, yɛlimi Namruz ni o ku piimi mahlukat, binnamda zaa puuni yaa, o ku gahim kuli piigi o ni bɔri bingahindili so yaa, ka o niŋ wula? Ka o tim o na o sani. Fatahara ba'uda, ka o daa gahim piila duunga. Ka o gahim pii duunga yaa, ni dɔŋ doo ŋuni yaa, li'annahu la ya'kulu illa akalatan wahida wa yamutu. Doo ŋuni ku ni pɔri maa, doo ŋuni ku nyu ʒim, o nyu ʒim maa naai ka bi tooi duli li bahi to yɛn kpimi naɣ duun palli ɛhɛn o bi tooi duni li bahi to o duni bahi ŋuna ka o lan tooi lan nyu zaɣ palli amaa o bi tooi duni li bahi ŋuna ka yɛn gbubi li ka di bi yina kpibu yɛn ti paagi o. Di gba mali yɛtɔɣa pam Naawuni zom ti nambɔɣu. To di saha ka ŋun pii la lala duun ŋɔ maa to ka ka anabi daa mali ka Naawuni yɛli anabi ni o yɛlimi ni o laɣisimi o de o tobu guŋ maa zaa ka bɛ laɣim bɛ laɣim luɣ yini. Ma o bɔri ni o mini a, o bɔri ni o tuhi Naawuni bee ka bɛ laɣim luɣ yini, ka o laɣim tɔbu gɔŋ ŋɔ zaaha, o deei o jiha, o yaɣili yaɣayaɣa ka o laɣim bɛ zaaha. Ni ka chaɣ bɛ zaa niŋ eh, bɛ tobu nɛma maa dir o bɛ ma shɛli pɔri bɛ maŋ ka bɛ yi to piɛm maa ka di bi gbaari ba maa ka bɛ zaaha niŋ li ka bɛ zaaha niŋ li ka zaŋ yina. To, bɛ niŋ zaŋ yina, soojanim zaa yina, yoo. Bɛ mali shɛli yina ti ʒiya n-guli eh, Naawuni ni o yina bee ka Naawuni soojanim ti yina, o sooja kpiɔŋ ŋɔ ti yina, dama sooja kpiɔŋ ŋɔ m-bala zaɣ sokam nyɛla duu ka duu ŋɔ pɔra bee ka lala. To. To bɛ ni laɣim, o ni laɣim bɛ zaa, fajamahu Namruz fakana miqdaru masiratu arba'atun farsaha. O ni laɣim bɛ zaa na maa, ka bɛ zaa naan nyɛ bɛ zaanda, bɛ ni zani layi ŋɔ ti ʒɛya. A ni nya ka bɛ ʒɛya, bɛ ʒɛya ka di pula, bɛ ʒɛ, bɛ zaa maa yɛli mini di waɣilim maa zaa ka di pula dee arba'a, pina, pina ayi, pinaayi, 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 waɣilim waɣilim mini di yɛlim ka bɛ, ka bɛ buɣisi maa. Ka bɛ ku, bɛ ka tiŋ kam bɛ zooya n-yina. To bɛ ni zooi yina ŋɔ maa, ka pupu bunahi m-bala maa n-ʒeya. To afa ya, afa lan yɛliya ni lala bɛ ni laɣim shɛli ni bi ardi Kufa, ni Kufa tiŋgbani ni daa bala. Falamma kana yawmu mi'aadi zuhara askar ba'uda. Ni di paai, dabisili maa ni paai maa na, ka Naawuni chɛ ka duunsi gba zaa tɔbu gɔŋ, duunsi gba zaa sooje bee bɛ mo tɔbu gɔŋ maa bee tɔbu laɣingu maa, ka duunsi gba zaa tɔbu gɔɣ ka gba mi yina n-kana ti ŋari. Bɛ ni kul yina ka bɛ ŋarila nimaani zaa, bɛ ni kul yina nimaani, bɛ ŋarimi ka bɛ lahi nyari wuntaŋa. Ka Namuzu tɔbu tɔbbihi la, ka ban bila hal ka wuntaŋ ti lim ba, ka ban bila nyari binshɛɣu, ka bɛ nina bila ne di niŋ zimsim ti ba. Fa amara Allahu an tanshara ala askar Namruz, ka Naawuni daa niŋ ba fuhuri duunsi maa ni bɛ yirigi n-kpe Namruzu tɔbu gɔŋ maa puuni, ka bɛ daa yiri kpe ta'akuluhum fa sara ta'akulu diru, ka bɛ chaŋ ti na bɛ ni kpe tɔbu gɔŋ na, bɛ bi kana ti dimdila ninsalinim ŋɔ piligu, bɛ kana ti pilila bɛ binkaɣila shɛŋa bɛ ni ye ka to kpɛm yi toli ka di ku gbaag o la. Binkaɣili maa ka ban kana nti ŋubi naa binkaɣili ŋɔ zaa. Allahu Akbar. Ehe, di yuli maa. Kuriti maa, kuriti maa, eh. Din ka ban kana ti na gbaai ni na to, eh, bɛ ni bo duunsi n-naali zaaha. Sallallahu alaihi wasallam. Na, hmm, n-naali. To bɛ, bɛ, bɛ ŋubi naa, bɛ ŋubi, bɛ ŋubi naa binyɛra ŋɔ zaa pɔi ni bɛ tɔb, bɛ tɔb maa, bɛ ku gbubi tɔb shɛŋa, eh, wula ka bɛ yɛri maa? Din kpɛm maa, ni bɛ to nɛma, di to nɛma ka ŋub naa zaa to nɛma maa, ka naan paai bɛ niŋgbuŋ ŋɔ maŋmaŋa. Hee gbaɣino, Dagbaŋ booni gbaɣino, ma gbaɣino ka bɛ zaŋ niŋ bɛ maŋa bee ka di leei ka tɔbu maa bi paari ba maa bee? Nhun, gbaɣino beni ka naan chɛ eh, ka naan chɛ lala binshɛɣu bɛ mali taɣiri maa, hmm, di mini di zaa pa yim. Ka saha ka di naai ba zaaha, din na ka di naai ba zaaha. Bɛ ŋub bɛ zaa naagi, ayo, ka bɛ ti kpalim kɔba noli. Summa arsala Allahu ta'ala ila Namruz ba'uda, ka Naawuni naan tim ba'uda zaɣ gbariŋ, da'ifa, zaɣ gbariŋ, ŋun ka kpunkpama ayi, kpunkpaŋ gaŋ ka o mali. Duun bilifu ŋ-ŋɔ, duun bila, o ka yaa zaɣ bila, o asgaru, ŋun nyɛ dusi maa zaa zaɣ n ku pɔra. Ka dahalat anfuhu, ka o kana ti kpi Namruz nyeeni. Ka doo ŋun daa ku o, doo ŋun kpi o nyeeni. N-kpe o nini n-chaŋ o zuɣu ni, n-chani o zuɣu maa ka o mali o zuɣu maa m-buri tiŋgbani ni, buri tiŋgbani ni, ka di ka naan zaŋ niŋ ŋaha kpiri kpiɔŋ bee kpiri kpiɔŋ. La rabbaka illa hu, Allahu akbar. Eh, so ku tooi baŋ Naawuni soojenim tatariga, fashee ŋun Naawuni, fashee ŋun Naawuni. Oyo, ka saha Naawuni so n-ti nam bɔŋɔ. Ka di saha din daa paai ba shɛm m-bala maa, ka so m-pɔŋ, ti m-pɔŋ ti saha maa Ti saha naai a saha lan kani gba ba dee ti ka ti ku lan tooi niŋ adu'a gba. Adu'a ŋɔ ti ni tooi niŋ biɛhigu ti dii chɛri n-kpalim ŋɔ zali Naawuni Naawuni sapaai ti nyɛvili n-niŋ bɛ sɔŋ ka ti dii ti saha bahi tuhi yɛtɔɣa maa. To ti ni yɛn puhi shɛba zaa ti ku tooi lan puhi ba bee? Dama ti saha ti sala yɛli yɛtɔɣa maa m-paai la eh Ti na m-puhi Naawuni bɛ sɔŋ. Sala yɛli, ti sala yɛli, eh, ban zaŋ maŋ ti na, ban zaŋ maŋ ti Naawuni maa, eh, bɛ zaŋ maŋ ti Naawuni ka Naawuni niŋ ba shɛli. Sa paala ma zaara a taabila ma. O sani bi yɛli o dini ni ti, ti, ti sista ŋɔ ŋun kpi ŋɔ maa, anda, anda maa, Naawuni zom o nambɔɣu. Ni o ma gba zaa mi kani zuɣu, Naawuni zom o nambɔɣu. A nya Naawuni tumdi o tuma shɛm bee? Insha Allah. Eh, to ti chaŋ. Eh, a ʒi anda ma, o mi kani zuɣu. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية وارزقنا الزهادة في دار الفانية وارفع منازلنا في جنة عالية يا الله. اللهم رب هذه دعوة الصادقة الحق وكلمة التقوى أهنا عليها وامتنا عليها وابعثنا عليها واجعلنا من خيار أهلها أحياء وأمواتا اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين شهر رمضان شهر رمضان نفيئا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم شهر رمضان شهر رمضان نفيئا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم التكبير رمضان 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 يا حبيب Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Kaliban shɛŋa Annabi ni zaŋ zaliya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee niŋkurugu. Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da Anab tuuntali sɔŋmi musulinsi.